Dokmoka Police Station angkang Samtaro arong amekar Torun Taro achor Joya Ronghangpi aphan Joy Ronghang abang apran endet. Kachinidun ateng ke Joy Ronghang lapente ajirpo atum Torun Taro ahem humri damsi longle phelang aputhak chingki chethanji aphan adim mate ahem along an humri damlo. Sitame bangso longle phelang aputhak chingki chethanthe aphrang ingni prong ahut Joy Ronghang abang menmen thurpluksi Joya Ronghangpi aphan nokso pen arep along tok-iklo. Aphi Joya Ronghangpi abang ta keso kechechak ne-ong amat hem arlo lutchoksi dodam joilo. Amat Joy Ronghang abang ta thurpluksi hem arlo lutdun choksi hem arlo amatsi alangliphan apran endetlo pusi birta ripdunlong. Lapen aphi thu Dokmoka raikom saikhi atum adim along an paletunsi Joy Ronghang aphan neping nangponlonglo pusi birta ripdunlong. News Desk Report, News 24, Karbi Anglong. Uphong rong asar ta do, Phong Tokbi pu. Phong Tokbi ta nangdun apotsi, aman apeng do apot pusi. Ne ta kove pe ne lep pilo. Anke inut Dimbeswar Tokbi asopo do, Dewa pusi pu. Alang ta aphi nanglelo dak. Amat bang athom. Alanglitum bang athom neli. Neli lo he. Kove pe ne alam chelo Uphong Tokbi arong asar abangke kove cholang. Alangli abangke choche. Amat menmen nangkapinpur ke lalo. Longle aputhak alam. Kopisi ne-ong amen alang along kechojor dak ma pu ta chipu le. Ne sopi ba. Isi jor dak lo. Kolam le. Seta alangli pulo ne kejor dak dete. Ne longle ke pulo lata. Ta jasemet aning kejangji abangke hala ne, neli ong ta pu pumvet mati. Pu pumvet ma asopi aphan amen pi kangkok le. Amat anke office pi ne chedam ta alang abangke chaklo. Laso apotlo lasi. Anke dak kevang abangke nangchethan jom puson ta kali aning ethi si kevang. Mane lake aphrang envekji ajaso bon, netum ke chinine detlo. Amat kove ke pachohelang po ya la, ya la chethan seta. Anke longle alamthe pinpur pe amat ke plung arelo. Komat abang lo plung? Hala Bilughat pen kevang monit abang. Amen som. Rong ke Joy Ronghang pusi kipu na. Ne Babu Ronghang pusi amen ke. Ta rong ke Joy Ronghang pu pu. La karplung la bang ko-an bang karplung, inut karplung ran ma mate la bang, bang inut thom ta. Karplung ke. La bang thom ta, pende ma cherapdun son do ma. Dak si tot prong. Kali atum cherapdun son do ma. Cherapdun ne jaja jaja pu alam la. Man ke ne bang ta. Chuhui lu ma pu memen chelang lo ke chaku si ota, chaku ta theklongle ne first ke. Amat ajam rong pensi nangchethap joi. Amat ke tokdunlo dak. Anke asopi abangke aya aya pulo ho hem kanlo ne ta kevungdun ta un-e detlo. Memen ke chinidetlo mati. Amat ke ho hem la tok amlutlo anke son awak angdunlo.